ngasi nungtin phongkiba pause singdagi lokhatjaraga mayamgi mafamda pawdom jaromge ahanbada paunin ko news service dagi kuki khulai paiba singi bunker thugai kre jiribam district headquarter dagi irap laptana leiba saijang village da sajilamba kuki khulai paiba singi bunker kaya ngasi security force na thugai kre hiram asigi matangda press na phangba pawgi matung ina JD road fauduna saijang tamna chatliba lambi asigi nakalda kuki khulai paiba singna bunker saraga leisin badagi meitai sing bokra maikai da maning tamna chatpa ngamdana leirakhibani masigi sumatakta kuki khulai paiba singna singthaktagi meitai khul tamna nongmai amadi bom yauna tattana kaihoduna leiribani oirakliba phibam asida miyamna chatok chasin tawbada mayoknariba kaya asi yenglaga jiribam district ki SP KS Robinson na kuntra mapan suba Assam Rifles ki commandant ka paw fauna duna bunker sing asi ayukta thugai khibani haina paw asina makhatari atopa paw amada Manipur da thokliba irang asi waroisen puraknaba center na kanna honari Amit Saha Center lengang na Manipur da hojik thokliba irang asigi waroisin ama puraknaba kuki amadi maitai phuruk ki mioi singa paw phaunaba leptri haina Union Home Minister Amit Saha na phongdokre Center da Narendra Modi na luchingba BJP na ahum suba lengak pairakpagi numit chamani surakpaga mari lenana pangthokkiba pawmi singa unaba amada mahak na hai Manipur da hojik tangdu laita daba phibam amada leiriba asigi maru oiba maram amadi border fencing mapung phadaba asini maram aduna center lengak na Myanmar ga tainariba border fencing khabagi thabak hojik makhata na paikhatpa hore center da hojik Narendra Modi na luchingba BJP na ahumlak suba lengak pairakpagi numit chamani asigi manungda Indo Myanmar border paringda kilometer kuntra fencing khaba hore loinana kilometer lising amaga chaunga hena sangba Indo Myanmar border asi fencing taunaba lengak asina budget approve tawre masida sunnatana Manipur gitangai phadaba mafam singda CRPF force deploy tawbagi processing loisile Manipur da ain gi wangmada changlakpa thingnaba FMR lokthok khibaga loinana Myanmar dagi lansil laglaga Manipur da changbaga visa document changdaba yahandre hojik Manipur da thokliba irang asiga mari leinana security gi oiba awat pasing yengsile haukhiba numit nini humni asida lamdam asida tangdu leitana leiba hore makhatana su Manipur da tangdu leitaba asi leiragani haibagi thajaba lei haiki atopa pawamada social media da ima singbu lana uhanba yaningde athaubu mangang haina mingthonba Facebook ki account amada hojik thokliba irang asida maheiroi amadi ima singna nakoinana insinduna hena chawthokhana bonare haina sirakliba maral adu yumpham yaudaba wafumni asigumba social media da lamdam asigi ima lupsing amadi maheiroi singbu aranba propaganda sandokliba sing asi lengakna tigatuna chapchaba action lokhatlu haina Khwairamban ima Kaithel Joint Coordinating Committee na lengaki pukning chingsinlakli Manipur Press Club ta ngasi pangthokkiba pawgi mifam amada Khwairamban ima Kaithel Joint Coordinating Committee gi member oiba Laisram Memana hai hojik leiriba DGP amadi Unified Command asi Chief Minister da sinagadabani haina mairoi singna changsilliba khongjang asi kanagumba amatana insinba wafam nate lamdam asida leiriba mairoi singna maribak kannanaba tawfam thokpa mathaudang pangthokpada BJP bu saugatpa manba mawongda lamdam sigi ima sing amadi mairoi singbu lana lamjingnaba social media gi khutha da athauba mangang na phongdorakliba wafam asi khudam changdam leitaba yumpham yaudaba wafam ni asigumba mioi sing asi miyamna chapchana para tambifam thoi lamdam sigi maheiroi singna mamangi matamdagi hauduna lamdam asi kannabagi damak khongjang kaya changsinduna matawai phawba thakhiba leirabani maheiroi singna pangthokliba thabak thoram sing asibu miyamda lana uhannaba social media da thagalakpa asi laibak thibani haina su phongdokki maheiroi nattaba singna mifam pangthokpada saruk yabiganu logi matung ina action lokhatkani TH Basanta Kumar social media da maheiroi nattaba maheiroi loop amatada yaudaba loop singna hayeng DM college da Manipur gi apunba maheiroi singi mifam pangthokani haina thadorokliba asi yumpham yaude Manipur da leiriba maheiroi loop taruka mifam asiga mari leinade haina su ngasi nungthil social media da phongdokkibana maram oiraga mifam asida academic atmosphere thugaiduna mifam asida saruk yabiganu haiduna Education Minister TH Basanta Kumar na phongdokre
ngasi nungthin Kaisampata leiba DIPR gi conference hall da Imphal East amadi Imphal West ki SP Education Department ki commissioner amadi director yauna pangthokkiba mifam amada minister na hai sahi amada yamdrabada numit chani marfutara mapan lairik tamnaba leingakna pandam thamduna honari masigi manungda numit chamaga yankai humdoi haukraba matung ising isau amadi haujik thokliba lan asina maram oraga numit 18 ni arembada matam mangkhriba matam sing asi mention bang ngamnabo honari ngai cherak asida mahiroi sunataba mahiroi saba kharana irang thoganaba kauriba mifam asi Manipur lenga ki mari leinaba consult authority dagi ayaba lokhiba leite education department ki oina school gi chanagadaba rule and regulation singi manungda school gi matamda mahiroi singna lairika mari leinaba academic process nataba atai hiram singda saruk yaba yade hayeng pangthokkodoriba mifam asida miyoi kharana thokliba irang asida hena chawthok hannaba honabani mifam asina maram oiraga pamdaba thodok sing thoalaklabadi logi matung ina chapchaba action lokhatkani hairaduna mifam aduga mari leinana DM University gi mari leinaba mahiroi lup singnasu mifam asi makoi ga mari leinade haina phongdorokpa leire maram aduna mifam asi pangthokpa yaroi amadi mahiroi amatana saruk yabi ganu haina minister na makha tana phongdokhi atopa pau amada Swachhata Hi Seva 2024 Manipur dasu Chief Minister Nongthombam Birena hodokre India ki tongan ba state singda October 2 fawba chathagadaba Swachhata Hi Seva 2024 hogdokna khibagum Manipur dasu Chief Minister Nongthombam Birena hodokre lambi thong hakchang khak nanba khak natana aikhoi gi pukning wakhal busu sengdoktuna nanhanba mathau tai CM Secretariat ta pangthokhiba thoram aduda lamdam asigi minister MLA yauna department kaya gi makok thongba official singsu saruk yakhe Department of Mahut ki makhada ngasi Prime Minister Narendra Modi gi mapok numit tagi hoduna October 2 Mahatma Gandhi gi mapok numit phawba chathagadaba lu nan leinabagi pandamda hodokiba sahi seva 2024 gi thoram aduga mari leinana Chief Minister na makha tanhai lu nan leiba haibasi miyoibagi punsida kwaidagi maru oiba lu nan ba haibasida lambi thongkhak natana hakchang phana leiba haibasi su tangai fade lu nan bagi paikhalakliba thabaksing hena mapung phanabagi damak public su awareness lehan changi hairaduna lamdam asigi lambi thong hakchang khak nan banatana pukning wakhal su luna nan lehanduna thabak khudingmak amatta oina changsin minarabadi thabak khudingmak mai pakpa ngamgani haiki Thoram adugi tanja lauraduna Chief Minister Nongthombam Birena makha taraduna hai lamdam asida leiriba canteen singda micham myam nasu changduna potchai leibagi ayaba pirakpagi damak Amit Shahabu thagatpu phongdokpaga loinana lamdam asidagi hanadagi leiriba canteen sing hill amadi valley anida canteen konithoi saduna lamdam asida punna canteen kunthraga nipan leiragani nomada changba polam sing miyamda hongna phanghanduna mafam asigi economy da achauba khanaba ama piragani loinana Imphal area gi oiba lambi singsu concrete singna semlagani hainasu Chief Minister N Birena makhatana phongdokhi Atopa Pawamada Amjul Linkhat Kibagi Sahi Yankai Mapung Parakpagi Golden Jubilee Celebration Pangthokre All Manipur Working Journalists Union Amju Linkhat Kibagi Sahi Yankai Mapung Parakpagi Golden Jubilee Celebration Ngarang Pangthokre Major Khul the Leiba Manipur Press Club ki Loktak Hall the Ngarang Pangthokhiba Thoram aduda Chief Minister N Biren IPR Minister Dr. Sapam Ranjan Amzugi President Bijoy Kakching Tabam Amadi Editor Guild Manipur ki President Kogendra Kromdramna Thaurongi Athoiba Maruiba Mitunglen Oina Saruk Yaki Tauram adugi saruk ama oina union asigi oiba souvenir amasu phongdok khibaga loinana paumi singna iba know your sanctuary and wetlands haina mingthonba lairi amasu phongki Tauram adugi manung channa union asigi yaifana bohonaramba leikidraba thaumi singi mafamda leisu kattuna minute ani tumina leptuna makhoibu ikai khumnabu utkhibaga loinana union asida hana thabak toromlaba president secretary singda achamba khudol pot piduna ikai khumnabu utki Thoram adugi chief guest ki warol piraduna Chief Minister N Biren hai Manipur da thogliba irang asi mapalamdagi changlakpa immigrant singna thokanbani masida wakhal tanadaba kharadagi miyamna kuki amadi maitai ani gi marakta thokpa irangum khanaki adumakpu hogjik miyamna irang asigi asengba du kananano haiba tapna khangnaba horakle hairaduna irang asigi waroisin ama puraknaba haibasi aikhoi masel amato oina punsin ba changi haiki
अमरोमदा बिजोय कक्चिंग ताबमना फोंदोखिबदा काचिन कोयासिंग थुंगना मियामदा ई पाउ फंगनब होनबदा अचौब थौदांग लौरिबा पाउगी लमदा थबक तौरिबसिंगी ओइबा यूनियन अमा थंबा मथौ तारकपदगी मतम अमगी पाउगी लमदा लेरंबा अहल लमनसिंगना इंगसोक 1978 ता मियोय तरामाथोइना सादुना असिगुंबा यूनियन असि लिंखत पिरंबने पाउनिन खोल पाउचे असिगी एडिटोरियल कलम दगी लौखत चरगा म्यामगी मफमदा थमजगे पोट चै तांगबगी इहौदे मियामना अथुबदा हौब चुमे हौजिक हौजिक मियामना पोट चै तांगबगी अवाब समस्या अमा थेंगनरी मियामना सिजनरीबा पोट खुदिंगमक्की ममल असि अंगकप फंगना वांखरे सेंथोक चावना लाक्तबा मियोय कयादी चाना थकनब पोटलमबु होनगदरा मचा मसुगी लाइरिक लाइसु तमनबगीबु होनगदरा लानगी चैथेंगबु मायोकनगदरा अंगकप फंगना अवा चैथेंग अमा मायोकनरे लैंगाक्सिना पोट खुदिंगमक्की टेस्ट लौरकपा असिना थोकहल्लिबा अवाबसि मायोकनबदा लाइरबा नोमगी खुसुमलना हिंजबा मियोयसिंगदा असुकी मतिक अवाबा अमा ओइरे ओइरकलिबा लैंगाकी थवोंग असिदा लाइरबा प्रजासिंग सिखिनबा होटनबगा मानरे लाइरा इना खुनबगी वा खक्तनतना नोमद नुमित खुदिंगी संग्रबा याद्रबा पोलमसिंगी ममल वांखत्तनबा होनगदबनी हौजिक मियामना नुमित खुदिंगी सिजनरीबा तंगाई फदबा पोलम चेंग हवाई थुम अमदी थावगी ममलसि अंगकप फंगना तांगले मसिगिसु मथक्ता पेट्रोलगी ममलसु वांखत्खिबना मना मसिंग लालोलिबा कया गाड़ी की भाड़ा खाइदोखरगा मखोइना तिक्तुना पुरकपा पोटकी ममल फाउबा फंगलक्तबदगी ममल वांखलकली लैंगाक्सिना योलिबा लुपा अहुम पीबा चेंग खरा असिनदी चटनबा याबा नते अदुबु अमरोमददी फत्तबदी नते लैंगाक्सिना लाइरबा प्रजा लेहलरोय हाइना लाउरी अदुबु हौजिक ओइरकलिबा मवोंग असिदी लाइरबा प्रजा लेहलरोय हाइबसी योखत्पगी महुता हातपरोमदा लाक्पगुम तौरे मणिपुरददी नोमगी सूर नोमलगे हिंगबा मियोयसिंगी मसिंग असुकी मतिक यामना लै अदुना लैंगाक्सिना तंगाई फदना मियामगिदमक खल्लगा पोट चैगी ममल वांखलकलिबा असि हंधानबा होनबा चुंगनी मसिना असुम असुम कुइसेलकलबदी तुंगदा थोकनिंगदबा मियामगी अकनबा इहौ लाक्पा याय मणिपुर की प्रजासिंग सिब कीदबा चंगसिलिबा इहौदा माई पाक्तबा यादे हाइबा वाकलोन चेनबा ngaktani मियामगी सिंपेथी येंगलगा ngasiगी बीजेपी लेंगाक असिना पोटचैगी ममन वांखलकलिबा असि हंथाहनबा होनबा चुंगनी प्रजाबु इंगना चिकना हिंहनबा हाइबसी पालिबा लेंगाक असिगी थौदांगनी काउदबा फै अतोपा पाउ अमदा इबगी कांगलोन फोंगलगनी था असिगी तरेता नवकुमार नोमई कापमना इबगी कांगलोन कौबा लाइरिक फोंगनबा होनरंबा अदु लैबाकी इरांगना मरम ओइरगा यैथोखिबा अदु लाक्लिबा सेप्टेम्बर तांग 12 थांगजे नुमित नुंगथिल पुंग अनि ताबा मतमदा मणिपुर प्रेस क्लब ता फोंगलगनी हाइना लुप असिगी जनरल सेक्रेटरी नाउरेम रोजेंद्रना फोंगदोरकपा चेरोल अमना हाइरी मणिपुर लिटरेरी सोसाइटी इम्फालना सिंदुना पांगथोकदबा लाइरिक फोंबगी थौरम अदुदा मणिपुर लैंग्वेज एडवाइजरी बोर्ड की कन्वेनर प्रोफेसर राजेन तोइजामबना अथोइबा मिथुंग सोसाइटी असिगी प्रेसिडेंट नाउरेम लोकेश्वर न थौरम मपु ओइगनी डीएम यूनिवर्सिटी के एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर शरद चंद्र लोंगजोंबा अमदी मणिपुर यूनिवर्सिटी के एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर वाहेंगबम कुमारी चनुना अखनब मिथुंग ओइना सरुक यागनी लमाई चहुम कुनिथोय पानबा बंगला मयेक अमदी मैतै मयेक अनिमक्ता नंबर लाइरिक असे महिरोय अईबसिंग अमदी प्रेस की मियोई सिंगदा कनगदब लाइरिक अमनी हाइरी।